sangat terkenal. Cuma mungkin Bapak Ibu sekalian belum kenal saya. Mungkin karena Bapak Ibu masih ada yang belum kenal saya. Tanre pakissenga. Ya, sebenarnya nakke sanna' terkenal. Iya. Punna Karaeng Naik sanna' batena terkenal, nakke terkenal to. Punna lampa-lampa naik ri Tamalateang, anrai' ri Bontoramba, sanggenna anrai' ri Biring Bulo, nakinai' pole ri Tompo Bulo, assala' bijangkuki rumpa' nakikuta'nang pasti naisseng. Insya Allah. Gandalaka naung se're kabupaten. Jadi sanna' tongi terkenal punna ri bijangku, Pak. Mingka punna kuta'nangki lampa-lampa naikki natena naisseng berarti tea bijangku. Mingka punna bijang lalangku mintu pasti naisseng. Cocokki? Oh, jamaah.